Lepas, lepas, lepas. Sudah masuk ke wilayah Kecamatan Sukasri. Kita dan diiringi oleh kendang kelik serta beberapa putra putri dan mengiringi alat suci ini beberapa kelompok pendatang itu yang diikuti oleh seluruh lapisan masyarakat Desa Bali. Karnaval kalau sudah masuki ruang, masuki makam, maksud kami, kita bergeser ke sebelah barat. Kami mohon untuk peserta diberi jalan untuk memasuki makam. Ayo kan sini.